Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tinini koktwmarok wngkha. Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi tini Agartala o BJP ni bwkhaktwi kuchuk beremni koklam panda wngkha. Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhavan o wngma pandao phai manjakha Sarbo Bharatiyo Mothani tangphang Ram Madhav, Sarbo Bharatiyo ni tangphang Sunil Deodhar, Tripura Pradesh dolni achukphang montri okra Biplab Kumar Deb, yakchu montri okra Jishnu Debbarma no khobwi kubunrok. Koklam pandani ulo Ram Madhav sakha. We will talk to them. We will urge their support for our candidate in the East constituency also. We'll meet today. Not less than 20. Out of 25? Yes, out of 25. BJP, when I say BJP और हमारे नेडा पार्टनर्स मिलके 20 सीट से ऊपर हम जीतेंगे। Sir, continue. How to react? No, the decision about when to hold assembly elections will be taken by the Election Commission based on the security arrangements, requirement and all that. Assembly elections require much wider security arrangements. I'm sure they will look into that and decide about the timing. Democracy has been saved in the last one year by our government. पहले से ज़्यादा। Sir, Tripura में दोनों seat BJP, BJP. Thank you. Tripura में दोनों seat BJP लड़ेंगे क्या, sir? हाँ? Yes. Tripura hasteo kwnwi achukthaini bere salka achukthaio IPFT no yakarwi rwna da rwya hwnwi kokthum bai swngjak khe phirok thani Ram Madhav sakha, BJP kwnwi achukthaino borok rwnai, IPFT netarokno bujokjaknai borokno chubachu rwnani bagwi borok BJP ni wngwi bachanairokno yachagwi nano hwnwi BJP rok khakajak. Tripura hasteo kwnwi Lok Sabha achukthaino tei tabukbo kwthajak sukurjakya. Swrang salo Agartala ni Hapang Nagar tongthai nogo koklam pandao achuk laikha IPFT ni achukphang NC Debbarma, BJP Pradesh achukphang Biplab Kumar Deb, Sarbo Bharatiyo BJP ni tangphang kwra Ram Madhav tei haste probahi Sunil Deodhar no khobwi kubunrok. Koklam paimani ulo IPFT ni achukphang eba All Montri NC Debbarma koktwma thumnairokno sakha, salka achukthai IPFT no rwnani wngthun hwnwi, abono tei tabuksak jora kwrak kok chaplajakya hwnwi bo sakha IPFT ni achukphang NC Debbarma. BJP bai IPFT bodol kwnwi phainai parliament election ni bagwi bahai khe bachalainani aboni bagwi koklam salaikha. Koklam salaithani bo BJP sakha borok duita seat no chwngno bachanani wngthun. Chwng khe sakha IPFT rwna. Chwng IPFT no Purbo Tripura reserve seat no chwngno ma rinai, Poschim Tripura chwng BJP yakarinai. O beparo boni motor borok kok sakha, chini motor chini kok sakha, alochona paisiya ko, khana rok bisingo alochona teisa wngwi painai. Thik ase. Dhanyabad. Bo sakha, salka achukthai Tiprasarokni bagwi khatijakthung hwnwi kwnwi achukthaino twi tabukbo koklam achuklaiyakho, phiya salka achukthai IPFT ni yapha chopnani bagwi rem rem rwgwino koklam panda khlai tongo hwnwi salai tongo uansuk kwrwng tei thwng kwrwng borokrok. Lok Sabha chongmani sal saklaima rwma ulni simino joto thwng kwrwng dolrok baithangni chongmario bachanai borokni mung saklai thani bo pailiya wnglaijak. Tripura hasteo BJP dolni chongmario bachanai borokni mung saklaini bagwi koklam panda wngkha Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhavan o. Aro phai manjakha Sarbo Bharatiyo BJP ni tangphang kwra Ram Madhav, bono karwi manjakha Tripura BJP Pradesh ni achukphang Biplab Kumar Deb no khobwi juda juda montri tei MLA rok. Tripura Lok Sabha chongmario kwnwi achukthaio borok rwnani mung saklainani bagwi koklam wngma karwi BJP ni kwthajak dol IPFT koktwma thumnairokni kuthumungo saklai rwkha, Lok Sabha o kwnwi achukthaio BJP ni borok rwnai, tumung kaisa achukthai yakarwi rwkha hwnkhe borok salka achukthaio borok rwnai. Obo hai saklai rwmani ulono BJP dolni bisingo juda juda swngmung achaikha. Rabindra Shatabarshiki Bhavan o tamno twi panda wngkha hwnwi swngjak khe BJP ni Pradesh tangphangjwk Protima Bhowmik sakha. ওনারা ওনারা দল করেন, ওনারা প্রার্থী ঘোষণা দিয়েছেন, এটা তাদের ব্যাপার। তবে এই প্রথম ভারতীয় জনতা পার্টি লোকসভা লড়ছে জেতার জন্য না শুধু, সবচেয়ে বেশি ভোটে জেতার জন্য। ওটা হচ্ছে নির্বাচনকে সামনে রেখে, আপনারা জানেন আমাদের ফার্স্ট ফেজে আমাদের নির্বাচন। তো গত বিধানসভা নির্বাচনের আগেও আমরা হল সভা করে সেটা সাংগঠনিকভাবে আমরা নেমেছি। তো আজকে মণ্ডল সভাপতি, জেলা সব ধরনের কার্যকর্তাদেরকে নিয়ে, এমএলএ, মন্ত্রী যারা আমাদের ক্যান্ডিডেট ছিলেন 51, সবাইকে নিয়ে আজকে এমনিতে সাংগঠনিক কাজ চলছে, ইলেকশনের কাজ চলছে, সেটাকে গ্রাসরুট লেভেলে একবারে ইলেকশন মোডে আসা এবং কিভাবে আমরা সবচেয়ে বেশি ভোটে জিতিয়ে দুটা পদ্মফুলকে, পদ্মফুল আমরা মোদিজিকে দিতে পারি, তার জন্য আজকে প্রস্তুতি বৈঠক। আমাদের উত্তর পূর্বাঞ্চলের যিনি অবজারভার রয়েছেন, অল ইন্ডিয়ার সাধারণ সম্পাদক আদরণীয় রাম মাধবজি, আপনারা জানেন গতকালকে একদিনে উনি নর্থ ইস্টে ছক্কা মেরেছেন। পুরো নেডা বলুন, আমাদের যে এনডিএ পার্টনাররা ছিল সবাই মিলে অ্যালায়েন্স হয়ে গেছে কালকে নর্থ ইস্টে। আজকে ত্রিপুরার বিষয় থাকবে এবং সেই জায়গায় শুধু লোকসভা নির্বাচনের প্রস্তুতি হিসাবে, প্রস্তুতি না, সেখানে আমাদের প্রস্তুতি রয়েছে সে কাজটাকে কীভাবে গ্রাসরুট লেভেলে এক্সিকিউট খুব করা যায় এবং সবথেকে বেশি ভোটের ব্যবধানে দুয়োটা পদ্মফুল মোদিজিকে দেওয়ার জন্য আজকের বৈঠক। এটা রাম মাধবজিকে জিজ্ঞেস করবেন। আইপিএফটির সঙ্গে আমাদের অ্যালায়েন্স পার্টনার আমাদের বললে হবে না, ওনারা আমাদের মন্ত্রিসভার মধ্যে রয়েছেন, তো সেটা রাম মাধবজি দেখবেন। রাম মাধবজি কথা বলবেন, হ্যাঁ, আইপিএফটির সঙ্গে 2টার সময় রাম মাধবজির সঙ্গে বৈঠক রয়েছে। Rabindra Shatabarshiki Bhavan no wngma pandao jotoni gosimung nawi no kok chaplaijakha. Phiya BJP dol no Bidhan Sabha chongmari o khlai twi tabuk Lok Sabha chongmari o bo phesok khiklai rwkha IPFT. Yaksi haphangni jorabo wngtwi tabuk BJP haphangni jorabo haino rwng swrwng jainang yago khiklaijak. Hasteni kwchar rwng bedek bai twi duljak Remchi Rwng Porishod wngmao Remchi amjokmungni o Maths amjokmungo calculator twlangnani mana khlai rwjakha. Buma buphasong wario bai kebengkha, phiya porishodni achukphang mungsa ta liya. Aboni rwgwino NSUI ni rwng swrwng mothani achukphang Rakesh Das tei Somrat Raini twidulma bai kaisa dol porishod achukphang Bhabotosh Das ni thani o deputation rwlaikha. Phiya aphuru achukphang borokno khotolo ongkhorwi thangni hwnwi sawi baithangbo khotolni ongkhorwi thangkha. Thani sal kisa swkang rwng swrwngnani buma buphasong sanwi phaikha. Aboni bagwi Remchi amjokmungo calculator twlangwi manani gosimung sanwi kokthumni bisingtwi koimung rwlaikha buma buphasong. 16, হ্যাঁ, 16 তারিখ অঙ্ক পরীক্ষা। তো ক্যালকুলেটর এবার ইউজ করতে দেওয়া হবে না বলছে, কিন্তু ছাত্ররা তো জানতো না আগের থেকে, এতদিন ক্যালকুলেটরেই করে এসছে। তো এখন পরীক্ষা মাত্র 3 ঘন্টা, তো 3 ঘন্টার মধ্যে ক্যালকুলেটর ছাড়া তো এটা সম্ভব না, কারণ তারা তো ক্যালকুলেটরে করে অভ্যাস। তো আমরা চাই সবাই মিলে, সব গার্জিয়ান মিলে যে এবার যাতে ক্যালকুলেটরটা দেওয়া হয়, এবার না, সব সময় যাতে ক্যালকুলেটরটা দেওয়া হয়, সবার ছেলে মেয়েদের চিন্তা করেই এই কথা বলা হচ্ছে আর কি। এই বিষয় নিয়ে আপনারা কারোর সঙ্গে কথা বলেছেন? না, আমরা না, কারোর সাথে আমরা এমনি কথা জানতে পারলাম আমরা গার্জিয়ানরাই সিদ্ধান্ত করেছিলাম যে, মানে, ক্যালকুলেটর দিয়ে তো অভ্যাস আমাদের ছেলেরা, তো এখন যাতে দেওয়া হয়, এটা আমরা গার্জিয়ানরা, মানে, গার্জিয়ানরা তরফ থেকে। Swrang salo NSUI ni bwkhaktwi calculator twi amjokmungo thangwi manani bagwi deputation rwlaikha porishod achukphangni thani. Abono twi NSUI ni achukphang sakha. চাই জবাব দাও। মাধ্যমিক পরীক্ষা পরিচালিত মধ্যশিক্ষা পর্ষদ, হায় হায়। 2019 ত্রিপুরা মধ্যশিক্ষা পর্ষদ পরিচালিত মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষা শুরু হয়েছে, কিন্তু আমরা লক্ষ্য করতে পেরেছি যে প্রত্যেক বছরেই এক এক রকম নিয়ম মধ্যশিক্ষা পর্ষদ থেকে করা হয়। এবছর যারা মাধ্যমিক পরীক্ষার্থী, যারা অঙ্ক পরীক্ষার জন্য প্রিপারেশন নিচ্ছেন, তাদেরকে ক্যালকুলেটর ইউজ না করার জন্য একটা ফরমান জারি করা হয়েছে। আমরা জানি সায়েন্টিফিক, বৈজ্ঞানিক পদ্ধতির যে ক্যালকুলেটর আছে, সেগুলো ইউজ করা বারণ, প্রহিবিটেড সেই ক্যালকুলেটরগুলি ইউজ করা। কিন্তু যে নর্মাল ক্যালকুলেটর আছে, সেটা গত বছর ইউজ করতে দেওয়া হয়েছিল, মাঝে মধ্যে তারা দেয় না, আবার মাঝে মধ্যে তারা দেয়। এই নিয়মটা কেন, সে নিয়মে জানার জন্য আমরা আজকে মধ্যশিক্ষা পর্ষদের যে সভাপতি ডক্টর ভবতোষ সাহার কাছে আমরা এসেছি ওনার সঙ্গে কথা বলার জন্য। কিন্তু আসার পর উনি উত্তেজিত হয়ে আমাদের সঙ্গে যে ব্যবহারটা করেছেন, তার তীব্র নিন্দা এবং ধিক্কার জানাই। জানি না এ রাজ্যের সরকার কাকে চেয়ারে বসিয়েছেন, যার মধ্যে ন্যূনতম একটা ব্যবহার করার মতো যোগ্যতা নেই, আজকে তিনি চেয়ারে বসে আছেন। এ রাজ্যের যারা মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষার ছাত্রছাত্রী, তাদের দুর্ভাগ্য, এ রাজ্যের একজন শিক্ষিত জায়গায় অশিক্ষিতের মতো ব্যবহার করা একজন লোককে বসানো হয়েছে। আমরা তার তীব্র নিন্দা এবং ধিক্কার জানাই এবং গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে আমাদের যে আন্দোলন করার দরকার, সেই আন্দোলন আমরা চালিয়ে যাব। আর এবং যাতে করে পরীক্ষার্থী যাতে কোনো অসুবিধার সম্মুখীন না হয়, তার জন্য আজকে আমরা এখানে একটা ডেপুটেশনে মিলিত হয়ে এসেছি। Thangnai bisi rogo amjokmung khotolo calculator twi habwi mano, phiya achomsa o raida rosai nama bai rwng swrwngnairokni buma buphasongni simi chengwi juda juda thwng kwrwng dol tei rwng swrwngnairokni motha kwbang chajakha. Habonokni tangphangno khobwi neta adongrokni thanibo khorok bomwibo beton manliyani bagwi paithago TNGCL ni sebokrok habonok bwskango khorang sokrom laikha. TNGCL ni mungwi agio bo kok silok tongo, phiya tangphang bukhuk phiyokno soya. Samung khlainairok TNGCL ni bisingtwi borokni samung khlaiwi paio, phiya betonni jorao khe borok bai kok se saya. Seborok thangnai tal brwi tal ba romwi beton mayani bagwi lama manjakya wngwi tonglaikha. Abono twi habonok tangphang bai waire bai kok salaibo mungsa wngliyani bagwi paithago sebokrok habonok bwskango khorang sokom laikha hwnwi sakha. Bait. ফোন করছি, কিন্তু ওইখান থেকে আমাদের কোনো কর্তৃপক্ষ কোনো সাড়া দেয় না। আজকে প্রতি মাসেই এরকম চলছে। আজকে 12 তারিখ, এখন পর্যন্ত আমরা কোনো বেতন পাইছি না। তো ওই আমরা এখন আমরা আজকে সকাল থেকে এখানে আমরা কর্মবিরতি করতেছি, কাজ করতেছি না। কিন্তু কোনো কর্তৃপক্ষ থেকে এখনো কোনো সদুত্তর পাইতেছি না। কোম্পানির অনিয়মিত কর্মচারী আমরা বিগত বেশ কিছু মাস ধরে এসে আমরা টাইম মতো বেতন পাই না, প্রতি মাসে আমরা বেতন পাইতেছি না ঠিক মতো, মানে দেরিতে পাই। এই মাসে আজকে, মার্চে আজকে 12 তারিখ, এখন পর্যন্ত বেতন পাইছি না। আমরা গত 7 তারিখ আমরা কর্তৃপক্ষের কাছে ইনফর্ম করছি যে আমরা বেতন পাইছি না, তারা কোনো হেলদোল নাই। এবং আমাদের অফিস লেনে আমাদের একটা ব্রাঞ্চ আছে, ওইখানে আমরা মেইন আমরা এখানে অফিস লেন এবং খেজুর বাগানে, ওইখানে আমরা 7-8 তারিখ Thangnai tal kolok romwi sebok rok beton mayani bagwi nukhung pusinani belai tukha, haini bai beton rwdi hwnwi sanlaikha, tumung rwya hwnkhe habo nok chopormani yakaya hwnwi bo saklaikha. Tripura hasteo thangnai yaksi haphangni jorao bad haphangni bwkhaktwi regani bagwi kwbangma rang rwjakha. A rang baino pukhrirok swnamjakha, phiyaba a jorao lukurok haphangni aro thangnani nangkha samungni bagwi, phiya tabukhe abo hai wngliya, tabukhe haphang se lukurokni aro thangnai hwnwi sakha yaksi montri okra Jishnu Debbarma. O manjakha yaksi montri okra Jishnu Debbarma tei IPFT ni tangphang kwrajak Protima Bhowmik no khobwi kubun rok. Aro kok narwk thani o yaksi montri okra sakha, thangnai yaksi haphangni jorao central ni kwbangma rang mankha, phiya a rang no lukurokni bagwi swbaijakliya, phiyaba tabukni haphang lukurokni bagwi samung khlai tongo. 2018 bisi March talni nokha sal chukubo o haphang swmai tangkha, aboni yagulo tamo tamo samung khlaikha, aborokno lukurokni thani o sawi khwna rwkha, phiya agini haphang aphuru borokno sawi khwna rwya. আপনারা জবাব দিন, কি করছেন জবাব দিন। আমি বলেছি, আমি জবাব দেব না। আজকে ফাইলপত্র আমরা দেখি, আমরা জানি কেন্দ্র কতটুকু দিয়েছে। আজকে আমরা যা পাই রেগার, এর থেকে বেশি দিয়েছে ওদেরকে। কিন্তু রেগারের টাকা দিয়ে কি হলো? সারা ত্রিপুরা রাজ্য পুকুর হয়ে গেল। আমার মনে, আপনারা কি করতে চান? আমি স্পষ্ট বলি, আমাদের সবথেকে বড় কাজ, আমাদের সবথেকে বড় উদ্দেশ্য হলো মানুষ যেন সরকারের কাছে আসতে না হয়, সরকার যেমন মানুষের কাছে পৌঁছে। এই ভাবধারা নিয়ে আমরা কাজ করব এবং করছি। কোথায় থেকে শুরু করেছিলাম? 1600 কোটি টাকা ঘাটতি, 12,900। O bisisa pungma pandao kok narwk thani o BJP ni tangphang kwrajak Protima Bhowmik sakha, BJP IPFT ration ni bisingtwi horwa thok rwjakha. সর্ষের তেলও সরকার রেশনের মাধ্যমে আপনাদেরকে দেওয়ার জন্য সিদ্ধান্ত নিয়েছে। এটা তো সরকারের কাজ। আমাদের এই মেলাঘর, আমাদের সোনামুড়া সাব ডিভিশন ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে না, ভারতবর্ষের মধ্যে বিখ্যাত। সেটা ছোটবেলা থেকে আমরা জানি কি, পৃথিবীর সবচাইতে সুস্বাদু আনারস কোনো জায়গা যদি উৎপাদন হয়, সেটাই সোনামুড়া সাব ডিভিশন, সেটা মেলাঘর, জুমেটেরা, ডেবার, তক্তাপাড়া, বিশ্রামগঞ্জের কৃষকরা উৎপাদন করে। মাতা ত্রিপুরেশ্বরীর পুণ্যভূমিতে আমার ত্রিপুরা রাজ্যের কৃষকরা পৃথিবীর সবচাইতে সুস্বাদু আনারস উৎপাদন করে, সেই আনারস বন্ধ করে দিছে। Melaghorni o bisisa pungma pandao borok phaimani akhinino mokol khujakha. Lok Sabha chongmani sal saklaima rwma ulono BJP Pradesh eba Montri Okra Biplab Kumar Deb baithangni Bidhan Sabha amchai Bonomalipuro dolni borokrokno tei panda khwlaikha, juda khwlaio lukurokno sicharwmung rwnani bagwi. Bo Lok Sabha chongmarino twi lukurokno sicharwmung rwkha. Lok Sabha chongmarino twi joto thwng kwrwng dol borok rwnani saklai rwyakho, phiya BJP ni kwthajak dol IPFT chongmario kwrwi achukthaio borok rwnani hwnwi saklai rwkha. Abono twi Montri Okra Biplab Kumar Deb sakha. Lok Sabha election ঘোষিত হয়েছে। আর সেই কারণে পুরো রাজ্যব্যাপী ভারতীয় জনতা পার্টি একযোগে আজকে স্কোয়াডিং হয়েছে। বিশেষ করে আজকে এখানে বনমালীপুরে আমার বিধানসভা কেন্দ্র, সমস্ত ওয়ার্ড প্রেসিডেন্ট, সমস্ত বুথ প্রেসিডেন্ট, মণ্ডল পদাধিকারী, এদেরকে ডাকানো হয়েছে। আগামী লোকসভা ইলেকশন বনমালীপুরে কীভাবে তার প্রস্তুতি নেবে, সেই বিষয়ে আলোচনা করার জন্য আমি এখন আমার নিজ বিধানসভা ক্ষেত্রে এসেছি। আমাদের এটাই লক্ষ্য থাকবে যে প্রত্যেকটি বিধানসভা কেন্দ্রে বিধানসভার চাইতে 9500 ভোটে আমরা বিজয়ী হয়েছিলাম। জনতা আশীর্বাদ দিয়েছে। তার থেকে বড় আশীর্বাদ যাতে নরেন্দ্র মোদীর কাছে পৌঁছে দিতে পারে, তারই প্রস্তুতি হিসেবে এসেছি। আর এভাবে প্রত্যেকটি বিধায়ক 12 থেকে 16-র মধ্যে প্রত্যেক বিধায়ক, যতগুলো বিধায়ক বা যারা প্রার্থী ছিলেন, তারা নিজ নিজ মণ্ডলের মধ্যে কার্যক্রমগুলো করবে। আর তারপর আমাদের যে রাজ্যের এবং কেন্দ্রের সাংবিধানিক প্রস্তুতি, সেই অনুসারে রাজ্যে ভারতীয় জনতা পার্টির ক্যাম্পেনিং থেকে 12 তারিখে শুরু হয়ে যাবে। Lok Sabha chongmarino kitingwi montri MLA rok borokni Bidhan Sabha amchaino juda khe dorok rwui tongo. Tabuk nukjaknai wngkha BJP IPFT kwnwi achukthaini bagwi borok rwnai eba khe rwya, abono twi juda juda sumung achaiwi tongkha.